Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 13 tarík Jun 2020. Añí Nur Hawal. Onoráre Rohingya Mukor TV ttí foóila cúrut mazé kemfor mazé nebittí maijjé dudin age. Nebi ólaré Mogge hamla goijjé, mani asé bútore. Bormar mazé guñça koumolla bóli ar añárálla bóli. Duní zonor, duní koumolla oddúa, añárálla ekkána becó, oinno koumolla homó. Hóboror freedom faibálla bóliyoré Facebook estemal gorér militariye, híyanor uore duniyawala ókkolor beci, beci, beci corca ókkol, hotábattára ókkol, rai ókkol beci asé. Onorá cis híyanoré. Tóile aikká fommáde zibá niki nebittu, nebi ekkánoré hamla goijjé Mog bagi. Nebi yíanoré hamla goríyoré manúic nebit mazé moijjé yían no more, honó sorkare de yían de no hoó, sorkaror manúic no more, bagi manúic more beci. Niyom endilla. Bagiré fusár goillé sorkar beci more. Tóile nebit hamla goijjé bóli nebi ólaye zikkáttu aiccé, híkka ledhár dóriyoré guli mari manúic ezzon morigiyói, burá, deet óigiyói, korib 80, 70 bosóror duré bóu, 73 bosór no hodún ítara hísab gorór, burá. Aró sairzon dheñra faiyé. Aró sairzon dheñra faiyé. Nebit mazé hamla goijjé en hoódde. Yían ki? Nebi, nebi. Beci báfe de hotá. Uggúa hísab goríyoré sailé. Mog bagiye nebit mazé hamla goríyoré yar age ebbar, yar ebbar duibar, korib tinbar óiye gái. Mazótte aró ebbar óiye. Ebbar ebbe guñça nebit mazé mariyoré oindóra dil de. Tará nifai faijjé né no fare. Yían duniyar hóbor ola ókkolore aitó no de, daháito no de, tura bohút Moge de asé, fothó fothó mari daháil. Toi hítara híntu nebittí táiyoré bonduk estemal gorér. Gotá háli aiyó Sangudang, Sangudang hoóde, Sangudangor modde beca beci guli Musolmanor fara uzu maredde yían beci issá manúice, dase Musolmanor fara uzu maredde yían dahár. Tóile apki beci zoruri, ehón hotá añárar koum loiyoré oinno koum loi hoddúr fec kom gorí raké dé, yíanoré báfibolla zoruri hotá. Ekkán nebiré hamla gorón, decór ekkán dhoóñr cis yían, hamla yían, decór ekkán dhoóñr cis nebi yían, yíanoré hamla gorón. Ekkán no? Baade arekkán ki? Hítara ítararé no maron, hondilla ettefak maincé Mogor larái gorér en hoó. Maincé Mogor ki hoó? Hoóde larái gorér hoóde. Mog bagi loi, Borma loi hoóde eén baza baijjé dé. Hoóde beci morer, beci morer, súrasúri nái. Un ziíne hoói no fare dui ekzon amam duniyar muúntu moredde. Ruáingaye, Ruáinga thaimot zetobar uiththé, Hasin sáb óite dóriyoré, Biye Zafor óite dóriyoré, Biye Zafor sáb de morigiyói, Allah rahmot gorók, Allaye taráre jazaye khair diyók, koumolla hás dile báippe de ítarareyó, ar ziín cóhid óigiyói taráre yó. Hás gorí añárar Nurul Amin báiyoré yó Allaye rahmot gorók. Subhanallah, duniyaittú tokkór gorí aijjó asé fán lage, gúm gorí fúrai giyói. Tóile zeduggún añárar Ruáinga thaimot zetobar uiththíl, hétobar Moge Mog bagi uggúa tulí di. Híbare mura bútore raké, tará tará maramari goré, kiccú kiccú more. Hín RSO r zobanat, Biye Zafor sábor zobanat, RPF or, RIF or, RSO, RSE, ki zeto dóilla asé eriya. Iín bekkúnor zobanar mazé uggúa uggúa Mog bagi accíl, fúañti. Uggúa uggúa Mog bagir fathi accíl. Uggúa uçíle, híbaye itarár gá itará uggúa uçé, Mogor gá Mog uggúa uçé. Uçíyoré hítara kúb kiyá sorkaror torfottú uçé dé uwá. Kúb eén teén ikká hái no faridde añáráre modot goróre. Uwá ki ói? Ó zedún ziín mudir ókkol doóñr doóñr asé, doóñr doóñr neta ókkol asé, ítara hái fare né, uíne de asé, bát uddá thaim mozin no fa. Maitó taráre di feçá dé uwá. Kiyá tará de decbókto. Tará de decólla ham gorédde. Lekin uitará de sorkarolla ham gorédde. Toi maiyóre háibo añárár koumottí. Añáráttu yó perecani lafán, aró keénke mone hoó de, ó Allah, itará enkén dukkóta. Enkén añára de bicí jonnotot táiye party goríre, itará hoilla duk gorí party goréra. Héndilla ekkán buzóno táiye fán. Hárbar héndilla ó. Zedún party accíl, partyr ficottí héndilla Mog bagir party uggúa tulí dil. Fore zaiyóre zodi Rohingya koumor party íba zetodin táke, Mog bagi íba totodin táke. Mazé mazé Borma sorkar loi fight ó, hozzon hozzon more yó. Ína be-itihasor hotá. Kiyá Rohingya koumor, Rohingya thaimot zedún niki RIF, RPF, zeto EF ziín óiyoré aiccé híinor fottí gínor fise fise asé. Uggúa uçé. Akérottí híine, zettór mazé Rohingya koumor íba, híbar bútore ítara góle gái, hái no fari, tái no fari buli hoi fool banaiyóre góle gái, uwá maincótte fet fure de zagó de. Eçé bútore góli íba hoñcori di, báñgi di faille maramari gola dibo. Noór niki báñgi dibolla kucíc goríbo, noór niki party duwa gorí dibolla kucíc goríbo. Toóu noór niki ekzon, ek party loi ek party, baade sorkar loiyóre, itará intú aiyóre, tui intú aiyóre mari óile óile hótom gorí féla. Ek ek planor mazé 1 bosór 2 bosór uddá féla. Báñgi dibolla plan goríle híyo 1 bosór 2 bosór félaibó. Hoijja lagai dibolla plan goríle héçeó 1 bosór 2 bosór félaibó. Mas 6 mac félaibó. Akérottú zodi mari félaibolla gorá foré niki, uitarare hóde intú aiya, uitara untí aiyér, uitaráre untí Bormá gínoré aiyóre congko boáijje, itaráre intú loi dhor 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 hóde mari di. Yiáno goríbo. Akérottú engoitte engoitte to tabáiye aiyóre Rohingyar íba fúrai zaibo goi, uitará asté gorí goli zaibo. Keéngorí gole, asté gorí keéngorí gole, hítara, taráttu bicí manúic no táke. Aksar manúic sorkare ziyól tiyól diyóre górot golai fele. Ar kessú bicí decbókto zará asé, hítarare faitot di faraiyóre fúrai fele. Kessú maincóre selentar melentar goráiyóre milamici gorí fele, 10 bosóror zagar mazé 2 mac ziyól di. Baade tarár bou fuain untí racén hár. Noóile ítarare hóde tuáñrare selentar goijjé, militarit golo bái. Héen hoiyóre militarit golai fele. Fúrai giyói né? Rohingya fúrai giyói, tará fúrai. Éilla gorí gorí añáráre tobá goijjé dé, eto bosór fán zedún thaimot aiccé. Akke baró Rohingya thaimot ibár ficottí Mog thaimot uggúa Arkan Army buli hoiyóre goli boóri. E barottún dile. Baki nizor buddí loi solon behétor, foriyar buddí abat, nizor buddíye solla biyazana beggún bat. Añár koum bicí zulúm háiya koum, no baron. Kulus niyote zeddúr fare eddúr iínoré loiyóre ham gorór mumikká zon. Yián bála. Toi ebaror hálotor hotá. Tóile ehón aiyó Bormár mazé sóiyi hóbor loibolla bóliyoré Boumu Zomin Thunge uggúa 2 din age media miting goijjé, ageyó goijjíl de asé, ibá bicí horó óiye de hétolla duniya olaye tulí diyé. Borma kempen UK mazé de asé ham goré de uggúa héçiyar. Tóile híbaye hotá yián tulí dóri ainné. Honnán military Zomin Thung hoó de uggúa Facebookor account kúille. Militaryr uggúa kúille, Zomin Thung buli hoiyóre uggúa kúille, Min Aung Hlaing ore asé. Tuáñrattú sóiyi hóbor zodi media ola ókkolottú lagedde óile, hóde Zomin Thungor Facebook, Zomin Thung Facebook leká asé, de zibá híbattú tuáñra sóiyi hóbor faiba, en hoiyóre fel goijjé. Híbattú tuáñra ki faiba de, sóiyi hóbor faiba. Abke yián zettót foóila mochúr no, ar baror mazé mochúr goríbolla bóli ebar zettót maincór muúntu ainné, Eciyar dhoóñr dhoóñr director ókkol, Eciyalla ham goré de asé, giya ókkol asé, murubbi ókkol asé, enot ham goré de boóut dhoóñr murubbi ókkol asé. E murubbi iín bekkúne hotá iánore dase tuli dóijje. Honnán Facebookor account kúliyóre, Facebook íbar mazé zomin thung leikká asé de íbaye sóiyi hotá hoibó hoódde iánore tuli dóijje. Sóiyi hotá ki hoibí de tui? Zibá niki 45 Rights-or uggúa Niki Diamond hoóde uggúa asé, bos sóiyi hotá hoó, uzur uore tákoiya. Te hoódde, tuáñrar Facebookor mazé sóiyi lekó ká forer, ar sóiyi hoówa ká forer. Decóitta ókkolore, decóitta ziín asé, híinore tuáñra freedom goríyore hóbor battiri loi dito, loito doó na. Tará goró kené, tuáñrattú kiyá híin loi dúra forer. Nize tuáñra uldha fuldha misá hotá lekíbolla bóliyore, tuáñrar misá hotá híin koumore félaibolla bóliyore tuáñra itarare estemal goródde, media ola ókkolore. Niki Diamond hoódde ito. Fóti zibá Eciyar uggúa murubbi, íte hoódde, zibá Facebookor account kúille, zomin thunge, unregister. Zedin military lai bóliyore special sairgwá fañsswá Facebook, híin Facebook account olare hoóiyore, atikká notiya fán, atikká muckil no fán, atikká nuksan no fán. Héndilla military account ola, Facebookor account olattú registry gorí aníyore kúle de military ókkole. Ar decór mainno goinno manúic ziín asé, híine beggúne account híntu thiañ di kiniyóre kúlibo, registry goríyore, special. Toi agor ziín accíl, special military account, Min Aung Hlaing-or, ar military Facebook, Temoror Facebook, zeto dóilla military aró kakurer tú de asé, zeto dóilla Facebook ola ókkol maincóre nuksan goróinna Facebook accíl, híin beggún am public hodún nuksan hóbor foóñsainna asé de, híin beggún age de asé, bon gorí diyé de asé. Yían noiya goríyore Min Aung Hlaing-or uggúa zomin thung uggúa kúliyore de asé, maincóre sóiyi hóbor dibo en hoódde. Tóile Eciyar murubbi íbaye hoódde, Facebookor account íba unregistered, hoódde aññí Facebookor ofisor mazé fusar goijjí. Mani héen uggúa rastattú thani aníyore, íte uggúa monzakká Facebook, zomin thung bóli hoiyóre Facebook uggúa banai, híbar mazé hóbor fosar gorédde, íba registry goijjá no. Min Aung Hlaing-or íbaye registry goijjá no. 2019-or mazé uin beggún bon gorí di félaiye de ítarar. Uin beggún bon gorí di félaiye de. Zeéñtte bon gorér, aziya aró hoiló de ki, hóbor ekkán mazé zeéñtte bon gorér, 12 million Min Aung Hlaing-or íba bon goijjé de, sular mazé híba soóinna accíl de, follow goróinna accíl de 12 million. Aijja hotá ekkán mazé tuli ainné de. 12 million maincé íba follower asé. E motta héen ottór mazé Facebook olaye Facebookor data bon gorí diyé de ítar. Toi hoto kiccú ér bútore asé fán lager. Maincóre saitó no de de no ne. Étalla Facebookor fiçe gorí bicí giyé aró. Toi hoódde ki, íbayó unregister. Toi Burma campaign ola zibá campaign ma ham goré UK mazé, híbayó hoódde ói sóiyi hóbor loi dito mone hoilé decór mazé freedom goró. Midiyare hóbor loito do, tuáñrattú sóiyi hóbor anaiyó no foribó ar loizó no foribó. Hítara decóre uzu gorí félaibo. Lekin tuáñra zibá uggúa tijari morkoz banaiyóre honnán Facebookor, zomin thung Facebookottú hóbor faiba bóli hoiyóre goródde yían, yían bilkul de asé, no óibo de ham, no de ham. Hámaka honódin udda yían ói no fare, ibáyo hondin bon ói zagói biccár nái. Kiyá ibá uggúa am ene bon gorí di fare de héndilla registry goijjá no de. Special no de Facebook. Mone hoó de otto bon gorí dibo. Zetór mone hoó ottór bon gorí dibo ítara. Toi baki nize hóbor loito to, tará nize hóbor, sóiyi hóbor loito doinna no. Toi misá hóbor tará ziín leké, híin duniyair maincóre use goríyore, hoóde tuáñra iín hóbor iín maincóre doogói en hoór. Híin de asé duniyair maincé tulí diyé. Héçe bútore añárar hotá yó bicí bák hoiyé de asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.